Dolok te kaisa belai YouTube te Facebook ro belai ni choli tongo je thangnai April ni 6 tarikh o jephra constable ni merit list ongkhobani yagra TT ADC ni EM Kamal Kolai saka je phaine ADC jephra police na harjago haika police chakri na harjak opra 18 mura Tiprasar rong ni chakri 18 mura tongnai Tiprasar rong jodi ni chakri rewi maya hingke bono ruphreu ni juta bai tok de hini bo kok sao tebo sao je bo sabok tangbai ki phili than Signoro je montri tongnai borok no than khai klang thangja gorang bo bahai no mutugo jin Tiprasar am chayo hamkai khayen 18 mura bisino chungbat khaine haida suinaro ditine aya ka ano apro ADC police judi nawi judi 18 mura ni cherai judi ke bumai angke duta bai ano sobrage 30 baga yo 30 driver chakri na mani 30 ni bisingo ang khorok sama ka angora 18 mura joto ni sekeri bisini angora do dikha iko da sunjit sadajo sar driver le chinoro na makhi lai nai chinoro kaisa pan sewa chakri ro kuri ko ka ang soi tang ka da ngai yang ni noro rubun Kwbangma Tiprasar rong no bo phaine ADC je police hai ke police ni chakri najangnai phaine vacancy phaine o jaga bo kwbangma chini Tiprasar rong chakri rwnai hini bubo kok saka tei o kok samani yaglok botew sauje thangnai bisi hai ko 2024 o ADC elaka o hamkrai khlainani bai hai ban ham khayan bagui 200 crore hai rang phaija obo samungo thepai mai anjagrui tebo bag khai phiroi thangka hini bo sao chini sar EM Kamal Kolai dolok no nugui ni mankha sar hingke dolok norok sar Kamal Kolai je hai kok samani je chakri mai khobana refree juta bai seprak hini no mani obono bo busuk jarate kobi khai mana nok tam hini bakhaka teibo kubun de Tiprasar rong ADC je police chakri najak pro chakri mana nok tam hini bakhaka hingke dolok tinin bai asung anglasinai malain teisa katal video channel katal like tei share tei subscribe kain ta pudi hambai।